Ага, ми туннэ малпамы огазеяськонмылы ним «Бусы» шуса сётом. Ну, «Бусы». Туннэ мон малпасько, удмуртъёслэн «Бусы» нимзы со туж туслыко. Отын бусы со гырон-кизён инты сяна, со поръян инты но, малпаськон инты но. Кузебай Герд но шуиз вал: ми бусыез кизиськом, гырыськом, араны лыктозы мукетъёс. Но малпаськод но, кин кизись, нырысь ик дышетӥсь. Соин ик кыӵе кидысъёс тон туэ кизид, сыӵе ик адямиос но будозы. А со сяна бусы, со бакча ӧвӧл, солэн кенеръёсыз ӧвӧл, со паськыт, отын малпаськыны но луэ эркын, ужаны но луэ эркын. Ӧтиськом со бусые ваньзэс, кинлэн потэ туала ӟеч кидысъёсыз кизьыны. Нош шонерзэ вераса, ми ӧжытак малпамы ни, мар кидысъёс усёзы со музъеме. Нырысь ик со мед луоз сыӵе, мед будоз сыӵе продукт, кудӥз юрттоз туала егит муртлы дӥсьтӥсьгес луыны. А то шуиськомы, тани удмурт нылпиос начальной ке уг курисько, узыр луэмзы уг поты, решение принимать карыны уг дырто. Но мукет, вань сыӵе юри исследование, соин со милемлы сюлмаськытэ, озьыен соосты выль амалъёс кутыса дышетоно, со пӧлын интернет-ресурс, озьыен со виртуальное пространство, кызьы шуиськом, со но бусы. А шо кыӵе бусы, кыӵе солэн паськыт дуръёсыз. Мынам туж сюлмы висе, кызьы асьмеос ӝог быгатомы туэ ӝегатыны, шуом, ӝог ӝегатыны удмурт кыллэсь сылмемзэ. Удмурт кыл сылме англи кыл пӧлы, ӟуч кыл пӧлы но мукет кылъёс пӧлы, со валче культурамы но сылме. Нош вань ук сыӵе технологиос, тани Уэльсын но вань, Финляндиын но вань, Эстониын но вань, куке вакчи дыр куспын нылпиез луэ дышетыны анай кыллы. Со технологиосты та бусые но пыртыны луысал дыр. И ми малпаськом эшъёсын, юрттомы мылкыд карисьёслы удмурт кылэз дышетыны интернет пыр. Соин али ӝог кулэ ужаны онлайн-курс лэсьтон понна. Со сяна вань сыӵе технологиос, кудъёсыз ужало ни адямилы аслаз кизилизэ шедьтыны, вань сыӵе самоопределение понятие, вань сыӵе, кызьы шуод, образ будущего, азьлань учкыса астэ, аслэсьтыд сюрестэ шедьтыны. Озьыен, со вӧзын луыны кулэ тьютор, нош тьютор одно ик тон вӧзы уз лыкты, сое шедьтыны луоз милям бусыысьтымы. Вот мон со понна, со бордын малпасько ужаны.